La cellule. La cellule au regard ouvert marche par tous les temps. Inondée de soleil et prévoyant l'orage, sa vue fait semblant de s'arrêter à l'apparence. Apparence physique, apparence d'habit, de visage, de parole, de sourire avec ou sans les dents, situation d'argent ou de sexe, patrimoine ou pas, inconnu ou glorifié, impuissant ou soi-disant puissant, dominateur apparemment ou dominé, blessé, ignorant, imprégné de science ou de savoir, initié ou pas, en définitive tout ce que contient l'existence dans chaque être de l'humanité du passé, du présent et de l'avenir. Le retour est à son image d'humain incarné, oublié de sa vraie nature. Les prochains, imprégnés de fausse sagesse, ignorent l'élément. Élément fondateur de toute vie d'ici et d'ailleurs. Le micro face au macro et inversement. La cellule fait toujours semblant car elle sait ce que la nature réserve à ceux qui refusent d'être hypnotisés. Glaive tranchant du parcours de l'existence, mais au-delà des apparences, elle sait qu'elle aime le plus pur de chacun de nous. Pur oublié, bafoué, refusé. Cette connexion universelle des êtres incarnés, extirpés de l'histoire des temps. Finalement, milliards de cellules qui s'aimant sans le savoir et qui ne demandent qu'à se réunir pour cette ode au soleil révélé. En chaque corps, en chaque esprit, en chaque mental, se trouve un espace auquel la cellule a sa place. Seulement les événements ne nous laissent pas d'autre choix que de l'occulter. Paradoxalement, chacun la respire là, seul en son temps, cette pureté originelle que nous aimons tant et qui finalement nous fait réellement vivre et avancer. Les mirages des journées nous la font oublier. Chacun la connaît, cette perle, lorsque la conscience qui restera externe se rappelle à nous. Puisse en chacun de nous cultiver dans notre parcours cette nécessité d'apprivoiser cette cellule, de la nourrir, de la faire vivre, et ainsi le temps.